Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Keén asó báiyain? Gom dom asó né báiyain? Toi soósa báiyain, zaga enná keén cúndor asé né cúndor nái? Toi beggúne mane ki hoói aibá. Tarfore mane ki cúndor lagile uggúa uggúa laik diba Allar waste, ar uggúa uggúa ciyar mariba diri báiyain. Dehónne, zaga cúndor asé né cúndor nái hoói aiccó né báiyain. Toi alhamdulillah, Allaye añáre gom raikké. Toi tuáñra forbacót asó, decót asó, tuáñrare Allaye beggúne gom rakók. Hás musolman beggúne fañs ottó nomás foribólla kucíc goríba báiyain. Zedún musolman asé beggúnore assalamu alaikum. Toi keén ki boli hoilé mane ki, eçé ar ki hoiyúm. Toi cúndor gorí tákiba, dua goríba, fañs ottó nomás foribá, Allattú magiba. Ek bái olla ek bái boni tákiba, cúndor gorí tákiba, fañs ottó nomás gán foribá, eddúr ó báiyain. Forbacór modde ek bái olla ek bái hoijja nodiba. Toi dehónna. Toi dehótto tuáñra beggúne cúndor gorí dehónna. Só báiyain. Só. Dehónna. Garí loi zaiyum de ehón. Ehón garí loi górot zaiyum. Górot zaiyum garí loi. Dehónna báiyain, cúndor gorí dehónna. Toi báiyain, uggúa uggúa laik diba, uggúa uggúa ciyar mariba. Ó báiyain, keén asó báiyain, gom tom asó né? Dehónna báiyain. Uggúa uggúa laik, uggúa uggúa ciyar. Ó báiyain, añár vidiyo gán saiyóre cúndor lagile uggúa uggúa laik maijjó, uggúa uggúa ciyar maijjó Allar waste. Keén lager ó báiyain, dehónna, cúndor gorí deikkó né báiyain. Te añálla ó báiyain dua goríba. Añí tuáñralla dua goijjúm ó báiyain. Búl túl ói tákile ó báiyain kóma gorí diba Allar waste. Cóñço bái hísabe añí tuáñrare ó báiyain beggúnolla dua goijjúm. Fañs ottó nomásor modde dua magiyúm tuáñralla. Tuáñra yó tuáñrar gura bái olla dua magiba. Te Allar waste, Allar waste rakí tóile báiyain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.